Viner štediše osiguranje je u poslednje 3 godine dalo značajan doprinos u oblasti društveno odgovornog delovanja. Inicirajući sopstvene programe ili u partnerstvu sa organizacijama i zajednicom, ova kompanija sprovodila je uspešne humanitarne, ekološke i edukativne akcije. Značajan doprinos dala je u oblasti kulture i umetnosti, a kao što znate, ponosni je osnivač Viner Art kolekcije, kojom podstiče razvoj i afirmaciju savremene umetničke produkcije u Srbiji. Pažnju žirija najviše je privukao projekat korporativnog volontiranja Lanas dobrote, koji direktno sprovode zaposleni još od 2011. godine. Oni su do danas sproveli brojna dobročinstva starajući se o dobrobiti zajednice u kojoj žive i rade. Humanitarne i druge akcije koje Viner volonteri pokreću posvećene su socijalno osetljivim grupama, ali i najširoj zajednici, jer doprinose podizanju svesti o važnim temama kao što su socijalna inkluzija, zaštita životne sredine i održivi rast. Viner štediše osiguranje dobitnik je priznanja Dobročinitelj za 2024. godinu.